Kanta. Happy birthday. Happy. Tarong! Waya. Bakit maglinis ka? Taro ka. Mangita lagi ko. Agad ko na eh. Ano ito? Cute. Ano ito? Tarong! Oh, pila lang diri na. Sinidang. Ayan, pagayon. Happy birthday mo ni JR! Happy birthday po, Gia. So, sige na. Atagi. Mag-practice nila. Ikaw kayo. Happy birthday ni JR. Kanta na! Oh, sige na. Oh, silisin. Kanta na. Dito kayo. Nani kakuha. Si Yung man naman. Uy, baso. At pwede gawin. Baso ni mo yung. No, ayo. Kuha baso sa iyo yung kuha. Dali. Ito ba yan? Masa. Oh, si Arvin na. Si Arvin na.